Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog sab sij huam neej neeg kev lom zem. Zoo siab hnub no kuv Npib Vaj rov los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Ntawm no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no yog tuaj ntawm ib tug niam tais, koj hais tias kom kuv muab koj zaj dab neeg no coj los tham pub rau peb tsoom mloog sawv daws tau mloog ua kev lom zem saum huab saum cua no. Nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ua siab ntev nrog kuv mloog mus seb tus me niam tais no zaj dab neeg thaum pib txog thaum xaus yuav zoo li cas. Tus niam tais no koj hais tias, thaum ub peb nyob rau peb lub neej yav ntuj qub qab ces peb kev khwv noj khwv haus ces yeej yog daim teb yeeb xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb rau leej me nyuam. Kuv muaj ib tug nus hlob kuv ces nws yuav poj niam ces nws tawm tsev nws mus nyob nws lawm. Kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais hlob nyob rau hauv vaj hauv tsev. Hauj lwm qhov twg kuv ua tau ces kuv yeej pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua nkawd tej qav tej num. Tab sis thaum kuv muaj 17 mus rau 18 xyoo ntawd, ces kuv txawm mus yuav txiv lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv khwv tag zog li. Txij thaum kuv mus yuav txiv lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej nyob pem teb, ua teb yeeb nyob rawv pem teb yeeb tas li xwb. Ces tau ob lub nyuag xyoo tom qab kuv los kuv kuj muaj ob tug niag me nyuam tseem me me thiab, kuv thiaj li tsis tau mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau puag pem kuv niam thiab kuv txiv nkawd zos lawm. Yog li ntawd muaj ib hnub kuv muaj ib tug dab laug tuaj tom kuv niam lawv zos tuaj thiaj li tuaj hais rau kuv hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv khwv tag zog li, nkawd yeej tsis khoom los nram tsev li. Es hnov hais tias kuv txiv tsis tshua xis neej, nkawd xa xov tuaj tias kom kuv thiab kuv tus txiv wb pais saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab mus pab nkawd ncaws teb yeeb ob peb hnub. Thaum kuv hnov tias kuv txiv tsis tshua xis neej pes tsawg, ces kuv thiaj li hais kuv tus txiv, ces wb thiaj li npaj zoj zeeg puag nram wb lub tsev tuaj mus rau pem kuv niam lawv zos no. Thaum wb tuaj txog rau pem kuv niam thiab kuv txiv lawv lub zos, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis tau los pem teb yeeb los thiab. Kuv tus txiv wb thiaj li lawv qab mus rau pem kuv niam thiab kuv txiv nkawd daim teb yeeb. Thaum wb mus txog rau pem los yeej tsaus ntuj lawm. Ces hmo ntawd ces peb txawm pw nyob rau pem teb, ces peb pw pw txog ib tag hmo ua cas kuv txiv cia li ntsaj ob nyuag suab. Ces kuv niam txawm sawv tsees los diaj diaj kuv txiv hais tias kuv txiv mob qhov twg ua cas kuv txiv ho ntsaj ob suab. Kuv txiv kuj teb kuv niam hais tias kuv txiv tsis mob qhov twg tab sis kuv txiv nqhis dej xwb. Ces kuv niam txawm nqis plhuav ntawm qhov kuv niam qhov chaw pw ntawd los mus rau nram taw txaj, ces los mus tshuab zuag tsuag lub niag qhov cub nrad, ces txawm cig kiag, ces kuv niam thiaj li hliv kiag ib qho nyuag dej nqa los rau kuv txiv haus. Thaum kuv txiv haus tag nrho qhov dej ntawd ces kuv txiv txawm cia li ua tus niag tsis meej pem, txawm cia li tsis paub peb li lawm. Ces thaum ntawd nyuam qhuav yog tag hmo dua xwb ces tsis paub li cas li, yuav los tsev los tseem tsaus ntuj tsis muaj teeb nyem, yeej tsis tau luag los li. Yuav cia kuv tus txiv los los nws ib leeg xwb ho deb deb thiab, nws ho tsis tau luag. Ho kuv tus txiv wb ho yuav ob leeg los los tshuav kuv niam ib leeg xwb, kuv niam ho tsis tau luag nyob thiab. Ces ua li cas los nyuaj ces kuv niam peb thiaj li txiav txim siab nyob, peb thiaj li rauv taws rau, peb thiaj li zov kuv txiv ib me pliag zoj. Ces kuv txiv tseem ntsaj ib nyuag suab dua, ces kuv txiv txawm cia li tsis nco qab lawm, ces kuv txiv txawm cia li tag li ntawd. Ces thaum ntawd los tsis txawj kaj ntug li thiab lauj, ces kuv txiv tuag lawm na. Ces kuv txiv tuag lawm ces kuv niam diaj diaj kuv txiv, hu hu kuv txiv los kuv txiv tsis teb li, kuv txiv pw tib tug cuag tsaug zog lawm xwb. Ces kuv niam quaj quaj, ces kuv los thaum ntawd yus los tseem hluas hluas ces ntshai li ntshai xwb, ces yeej tsis paub ua li cas li. Ces ua tsis tau li cas li ces rauv taws rau kuv niam peb lam nyob, peb sib nyob sib nyob ib me pliag zoj ntev loo, ces ua cas kaj ntug pom kev dawb vog, ces txawm pom peb ib tug tub xeeb ntxwv tseem mus zov nas los. Lawv yeej ua teb yeeb thiab tab sis lawv ua teb yeeb nyob rau ntawm peb qab teb ntawd los rau puag nram hav zog no. Ces nws txawm mus zov nas los ces kuv txawm hais rau nws tias, kuv txiv tsis zoo lawm, kuv txiv tso peb tseg lawm na, koj mus lawm nram zos tso, koj mus hais ob peb tug kwv tij tso tuaj pab peb muab kuv txiv ev mus lawm nram zos. Ces tus tub xeeb ntxwv ntawd txawm khiav khiav los mus rau nram zos ces txawm los mus hais kiag ob peb tug kwv tij ces lawv tuaj ib pliag zoj xwb ces lawv tuaj txog ntua. Ces peb muab kuv txiv ev los mus txog nram tsev, peb sib pab kwv kuv txiv los txog nram tsev ces los muab kuv txiv ua dab ua qhua tag, ces peb coj kuv txiv mus zais lawm na. Ces tom tsev los tsis muaj leej twg pub wb tej qaib tej npua li thiab, ces wb thiaj li tau rov qab los mus rau tom tsev lawm. Thaum wb los mus rau tom tsev tau ib nyuag ntu, ces kuv niam lawv txawm xa xov tuaj tias kuv txiv puv tsug lawm, muab kuv txiv tso plig tag lawm, tab sis tsis muaj leej twg mus nrog kuv niam ncaws teb yeeb li, teb yeeb fab fab tas zog li lawm. Yog hais tias wb khoom no ces kom wb tuaj mus pab kuv niam lawv ncaws teb yeeb ob peb hnub. Ces kuv tus txiv los kuj tsis khoom thiab, kuv thiaj li mus ntes kiag ib tug qaib ev kiag kuv tus me nyuam. Ces kuv thiaj li tau tuaj mus nrog kuv niam lawv ncaws teb yeeb. Thaum kuv tuaj mus txog rau pem lawv zos ces kuv niam thiab kuv cov kwv yau lawv twb mus ua ntej rau pem teb tag lawm. Ces kuv thiaj li lawv qab tuaj mus rau pem teb yeeb. Ces thaum kuv tuaj mus txog rau pem ces twb yuav tsaus ntuj, qaib twb nce chaw pw zom zaws lawm. Ces kuv txawm muab tus qaib coj mus tseev tsuag tsuag coj los txhoov hau ib lauj kaub rau kuv niam peb noj, ces kuv rau kiag mov rau. Ces kuv niam txawm quaj quaj, ces kuv niam txawm hu tias, hnub no kuv tus me ntxhais tuaj saib kuv es kuv tus me ntxhais nqa tau ib tug qaib tuaj rau peb noj es los peb sawv daws noj koj txiv. Ces kuv niam hais li ntawd tag ces peb txawm noj mov tsuag tsuag tag nrho, muab kiag me nyuam ntxuav tes ntxuav taw tsuag tsuag tag nrho ces peb txawm pw lawm. Ces ua cas tag kis sawv ntxov pom kev kaj ntug lawm ces kuv thiaj li sawv los ua tshais. Ua cas kuv sawv los cas pom ib tug niag neev tsov loj loj nyob ntawm qhov cub. Ces kuv txawm kav liam thiab kuv txawm thab niam kov. Ces kuv tus me nyuam thiab kuv cov kwv yau los yeej tsis tau sawv. Ces kuv sawv los rau taws ciaj ces kuv niam mam li sawv los. Ces kuv niam sawv los txog ntua cas kuv niam pom kiag tus hneev ntawd ces kuv niam txawm muab tshauv faus zuag tsuag rau. Kuv niam tawm plaws rau nraum zoov, cas kuv saib kuv niam, kuv niam cia li txawm muab kiag ib qho av faus tsuag tsuag tus nyob sab nraud thiab. Ces ntshe kuv niam peb pw ces ntshe kuv niam tsis tau luag ces ntshe kuv niam hu hu hais tias kom kuv txiv los ua peb luag, ces ntshe yog kuv txiv los ua peb luag, ntshe kuv txiv mus ua tsov lawm kuv txiv thiaj li los ua peb luag na. Ces kuv txiv los ua peb luag ces ntshe tag kis kaj ntug ntawd kuv txiv thiaj li rov qab mus ces thiaj li pom tus hneev tsov mus. Ces kuv niam ntshai ntshai tsam kuv niam cov me nyuam paub ces ho ntshai ntshai thiab kuv niam thiaj li muab faus li ntawd tas li. Thaum ntawd yus los tseem hluas yus yeej ntshai ntshai thiab tab sis tsuas yog ntshai twj ywm rau hauv lub siab xwb yeej hais tsis tau tawm li. Yog li ntawd kuv niam quaj quaj seev seev ces kuv niam yeej niaj hmo quaj niaj hmo seev li. Ces muaj ib hmo peb pw, ces kuv niam txawm seev seev hais tias, ua li cas koj yuav txawj tuag es koj niam tuag koj lawm, koj niam yuav tseg tej niag thaj teb fab li fab, ntau li ntau fab li fab rau kuv ib leeg tuaj ua xwb es niam tsis muaj tus pab li. Ces hmo ntawd kuv niam peb pw ib hmos kaj ntug, kuv niam quaj quaj seev seev li ntawd tag, ces peb pw ib hmos kaj ntug tag kis kuv sawv los ua tshais noj, ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho, ces kuv niam peb txawm rov qab mus ua teb rau tom peb kab teb uas peb ua, es peb ua ib kab lawm es tshuav ib kab ntawd. Ces ua cas mus txog tod ua li cas ho pom los muab ncaws kis kaj kis kuas, txaij zaj txaij zees rau ub rau no. Tab sis ua cas ho tsis yog xuas hlau khawb, ho khawb li tej nyuag aub mus khawb nas mus rheeb ub rheeb no li ntawd xwb. Ces kuv ntshai ntshai tas zog, kuv yeej paub hais tias tej zaum kuv txiv mus ua tsov lawm es kuv txiv los rheeb ntag. Kuv niam seev seev, kuv niam quaj quaj li ntawd es ntshe kuv txiv los rheeb, mas yus yeej ntshai ntshai tas zog li na. Muaj tej hmo kuv niam nroo nroo hais tias tsis muaj dab tsi noj, pw ib hmos tag kis sawv los ces yeej pom tej niag tshais kab pum, tej nyuag ntwg nqaij coj los khuam ntawm tsuav ntxaij thiab khuam ntawm tej txee. Muaj tej hmo pw pw hnov los yeej muaj tej ces niag nqaij nyob ntawm tej txee, tso ntawm tej tais tej lauj kaub ntag, mas yus ntshai ntshai tag zog li. Yus yeej ntshai ntshai tag zog li, tab sis kuv niam lawv ces lawv yeej hais tias kom tsis txhob ntshai, yog yawm txiv, yog kuv txiv txhawj txhawj thiab hlub hlub peb, kuv txiv nqa los rau peb noj xwb. Ces kuv niam lawv yeej muab ua noj. Kuv niam lawv yeej muab ua noj txhua txhua zaus li. Ces yus los yeej tseem hluas hluas, yus yeej ntshai ntshai, yeej tsis tau luag noj li, yeej xav hais tias ua li cas pw ib hmos tag kis hnov los pheej muaj tej nyuag ces nqaij li ntawd, ua li cas lawv ho muab noj thiab. Yeej ntshai ntshai yeej tsis tshua tau luag nrog lawv noj li, tab sis tsam lawv ho xav li cas ces lam nrog lawv haus kua thiab lam noj xwb. Ces muaj ib hnub peb teb los kuj tag lawm, ces peb thiaj li rau rau siab khees qhov teb tag nrho, ces kuv niam peb txawm sau nra los mus rau nram tsev lawm. Peb los pw tau ib hmo nram tsev, ces tag kis ntawd txawm muaj ib yim Hmoob nyob rau ntawm kuv niam lawv qaum tsev txawm npaj ntxov ntxov yuav mus lawm pem teb mus ncaws tej yeeb thiab. Yog li ntawd muaj ib tug tub ib tug nyab kuj nrog nkawd mus thiab. Cov laus thaum ub ces tsis muaj teeb nyem li, tsuas yog hais tias muab cov xyoob coj los phua ua ib leeg ib teg tsau rau ntawm tes es taws tsau kom pom kev ntawm hauv ntej mus xwb. Ces thaum no lawv cab nyuj mus rau pem teb, ces lawv mus txog puag pem ib qho niag qub teb, ces txawm muaj ib lub niag qab tsuas. Muaj ib lub qab tsuas nyob ze tsawv rau txoj niag kev ntawd thiab, tab tom yuav luag mus txog rau lub qab tsuas ntawd xwb. Ces ua li cas tus nyuj thiab tus nees ntawd txawm cia li tsis kam mus lawm, rub npaum li cas los yeej tsis kam mus li. Ces tus tub muab tes tsau ntawd taws taws rau pem hauv ntej ua cas tsis pom dab tsi thiab. Ces txawm xav hais tias tej zaum ntshe yog muaj dab tsi lawm ntag, nyuj thiab nees thiaj li tsis kam mus li. Ces thiaj hais rau niam thiab txiv tias niam thiab txiv, tseem ntxov ntxov ces ua li no, ob niag nyuj no los tsis kam mus lawm thiab ces peb rov qab mus lawm nram tsev tso, yuav kaj ntug peb mam rov qab tuaj mus. Ces niam thiab txiv los kuj hais tias ua li los ua li. Yog li ntawd lawv thiaj rov qab cab cov nyuj, cab tus nyuj thiab cab tus nees ntawd rov qab los rau nram tsev. Thaum lawv txog rau nram tsev ces lawv kuj los npaj ob peb tug txiv neej khov kho nrog lawv mus thiab. Twb yuav pom kev kaj ntug txoog lawm lauj, pom neeg zim zuag lawm. Ces lawv ob peb tug hluas ntawd thiab tus tub thiab leej txiv ntawd thiaj li rov qab npaj zoj zeeg rov qab mus rau pem lub qab tsuas pem. Ces thaum lawv rov qab mus txog pem lub qab tsuas ua li cas twb pom kev lawm, tab sis tus txiv tsov ntawd mas nws yeej tseem pw tib tug tsaug tsaug zog tas zog li, tib tug niag mas loj li loj xwb. Ces muaj ib tug txiv hlob, yog peb cov txiv hlob thiab, thiaj li ev rab phom, thiaj li rau ntua rau nruab tso, nyem kiag, tua kiag ob peb teg rau, ces tus tsov ntawd tuag lawm na. Tus tsov ntawd txawm tuag kiag ntawm chaw lawm. Ces lawv txawm ob peb leeg txiv neej ntawd lawv txawm muab phais tsuag tsuag ev kiag ib leeg qho los nram tsev, coj los faib tsuag tsuag ib leeg qho me ntsis rau cov neeg hauv zej hauv zos nqa pais noj. Ces hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj cov neeg ua hmo noj zom zaws tag nrho. Ces kuv ua hmo rau kuv niam peb noj tsuag tsuag tag ces peb pw, cov neeg nyuam qhuav pw ntsiag tag ib pliag zoj xwb. Ces kuv txiv txawm los ua npau suav rau kuv niam hais tias, nag hmo kuv los pw pem lub qab tsuas pem, es muaj ib lub pob zeb poob los ntaus kuv sab sab ntshe kuv yuav tau mus lawm. Es koj nyob no ces koj tsis txhob mus yuav txiv, es koj nyob zov wb cov me nyuam, nyob zov kuv cov me nyuam, es txhob mus ua lub neej tom ntej lawm. Koj nyob koj ua lub siab ntev, muaj ib sab ua niam muaj ib sab ua txiv, es koj txhob quaj quaj, nej cov niam tub khwv tau li cas los noj li ntawd lawm xwb, es tsis txhob khwv khwv thiab. Ho ntawm kuv txiv ces ntshe kuv txiv yuav tau mus, vim txog caij txog nyoog kuv txiv yuav tau mus lawm, ntshe yuav pab tsis tau kuv niam li yav tag lawm thiab. Es kuv niam lawv khwv tau li cas los kom noj li ntawd xwb, es tsis txhob mus khwv khwv lawm thiab. Ces kuv niam hnov dheev los ua li cas kuv niam ho nyob saum txaj xwb. Kuv niam xav xav, kuv niam thiaj li xav hais tias tej zaum ntshe kuv txiv yog tus txiv tsov uas nyob rau pem lub qab tsuas, txiv hlob lawv mus muab tua coj los faib rau cov neeg noj tag ntawd lawm ntag. Txij li hnub ntawd los thiaj li tsis muaj tej yam teeb meem tshwm sim, muaj nqaij muaj kab pum nyob rau pem kuv niam lawv tej txee, tej lauj kaub tais diav lawm. Yog li no, zaj dab neeg no kuv tsuas muab hais los tso tseg li no xwb, foom kom ib tsoom mloog sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.